Salam alaikum. Alors, j'ai maintenant jusqu'en un problème qui est à l'appel des imprimantes Lexmark MS510 ou la MS310. Moi, je me laisse dire 350 le problème dit home. Alors, allez, nous allons chercher là-dedans. Je vous recommande un petit test. Non, c'est chouette, mais je ne t'ai qu'un petit test, je vois le problème maintenant. Alors, on va le message d'erreur, donc tu as détaché le message d'erreur. D'accord, très bien. Lancer un petit test démo sur le navadrapport. Impression démo. Voilà, il y a la page de test maintenant. نايا الورقة باهتة لامبريسيون باهتة وكاينين هاد لي غايون هادو. الو المشكل منين جاي؟ جاي من لو كيت. ولا لو دروم شنو كيتسمى راس الكارتوش. بروبليم كاين هنا هاد لو كيت. انا غادي نحلو دابا وغادي نوريكم لي زيتاب ا سويفر بور لو ريباري. C'est bon, d'abord, on va mettre le kit. On va dénouer comme qu'il faut choisir de réparer. On va faire le nettoyage des halos. Alors, je vais mettre le halo. غادي نجيو لهاد الشنابات وغادي نحيدوهم. دابا كنخليو هاد لي بابي من التحت باش ما نجرحوش لو فوتو كوندكتور. Alors, ma force est aussi bizarre, je m'arrête sur ce doc la net. Là, on va tailler. Là, on va pas. Un jour, il y a le tonnerre d'Yenna. Un peu d'Yenna. Chez celle, elle est même très jolie, mais elle gère. Tiens, bien. Et ma message qu'on comprend. Voilà, un de taillé, tonnerre. Le tchawa à part. Tchawa en déroulé le nettoyage. Alors, quand j'ai eu l'aide, le photoconducteur m'a. Rouleau de charge. Je vais pocher ton nom aussi, ça va chez celui-là. C'est bon, allez, hello, madame.
channel الفران هذا نحاولوا نجيبوه مع هاد البلاصه ديالو الثقبه نحاولوا ندوروه تاتيه بلاصتو سمعتوها تي كلاكمون دابا الى تهنا غادي يخرج لي جهه اخرى فوالا هاد لينا تنحاولو نخليوه هنا يتراكب ما نحيدوش كاريمون نخليوه نزولو دابا هاد لا راكليت تحلنا لا ديفيس الباكل هاد لا مان قيسو لو فوتو كونديكتور اي فوالا هذا هو الرولر تشارج ديالنا كما كتشوفوا معايا هنايا لو ديشي ديال لو طونر غادي نحاولوا نخويو وغادي نحاولوا نطويو هاد لا راكليت حتى هي On nettoie le roller charge. Pour la même chose, on va faire le tonner. On va faire le tonner. On va nettoyer les pièces. Alors, on va faire le déchet du tonner. On va nettoyer le photoconducteur. On va faire la raclette. On va faire la poudre. On va faire le soir. وغادي نتوايو هاد تشارج رولر يا اما بشي شيفون لي هو يفازك ولا نديرو فيه شويه ديال صابون نوتر داكوغ هاد لاكليت نمسحوها مزيان هادي Voilà, on devrait derrière. Voilà, je dis là. Très bien. Voilà. Voilà. Le conducteur vient de me sortir. Alors, le fait que même PSO, je suis à jaler. Ça va être chaud là-bas. Voilà, elle est très sensible. On va le faire avec un peu de nettoyer toute la partie là. هذا الرولر تشارج كما قلت لكم غادي نحاولوا ندوزوا على شي حاجه اللي فازقه شي شويه يا اما ما عادي يا اما صابون نوتر او كان تيو في ان سول سونس جهه وحده
غادي نخليوه لو طون باش ينشف، غادي نحيد عاوتاني داكشي ديال الطونير، ليزيكيبمون ديال الطونير باش نيتوايوهم تماما. نجيو لهاد الرولو هذا، كاين واحد بتي فخان هنايا كتشوفوه، غادي نحاولو نهزو بشي حاجة رقيقة. ندورو فوالا، هاهو يدور. ميم شوز هنايا، كاين بتي فخان دورو غير بسبعنا هدا. باش كيسهل علينا اننا نحيدو كنجرو هادا هنا فوالا، هو تحيد حنا نقرا. هو غادي يتنطوايا، هدا سي لو تونير لداخل، نحنا غادي نطواييو هاد لا غاكلة التانية أو لا غاكل. ندورو غادي نمشي نحاول نحيد لي هاد لو تونير كامل. سي بون، انا حيدت لها داك لو طونير اللي كان لاصق فيها هنايا، غادي نحاول دابا نمسحها غير بلو شيفون عادي. و ردو بالكم من هنا، هاد لابارتي هادي شي شويه راه حاده ماضيه، قدرت هادي شي واحد فيكم. المهم نمسح ونعرف كي ندير نمسح. الدروم ديالكم تيولي نقي طعم بحال راه تشرا جديد. فوالا، دي حوايج اللي يقدر يديرهم اي واحد الا تبعتو هاد لي زيتاب طاب باغ طاب، ما تلقاو حتى شي مشكل. نهار الاشاره ديالكم دائما الا كان عندكم شي استفسار او اي حاجه، الميل راه موجود، التعليقات ديالكم كتبوهم لينا نحاول نرطب البصمه. Ewa. A part. Le rouleau, tu vas avoir à te nettoyer manuellement. حاجه اللي تكون مرتبه ديما في ان سول سونس. سي بون، غادي نمسحو هنايا لو طونير ديالنا هاد لابارتي وهاد لا راكلات من الفوق.
شواهد ما يبقاش. C'est bon, très bien. D'abord, on va mettre les composants Kamelin. On va mettre le test Mjdid qui va être fait. Le kit Diana, ou le drone. On a Kamel. D'abord, on a un souffleur chez Chouya. On a un chétonner, la scratch. D'abord, on a un jarbo l'imprimante. On chauffe le résultat qui est derrière. C'est bon, d'abord on va essayer de le mettre dans l'imprimante. On va prendre la cartouche. On lance le test, un petit test. Très bien. Le paramètre, rapport, impression démon. Très bien. Qualité d'image mziana. Alors, récom le test l'olani. Voilà, le rayon. Le nettoyage. Voilà, le résultat. Impeccable. Alors, on se bat le Lexmark MS510. Et là, quand on rejoint comme le papier qui marque des rayons, il suffit de nettoyer le drone. Voilà le résultat. Je vais vous montrer que vous avez un peu de mal à la mouchkila de l'ex-marque. Je vous montrer que vous avez un peu de mal à la mouchkila de l'ex-marque.